Faatalofa atu i le tatou mafutaga i lenei taeao. Lau maia se upu mai le Afioga a le Atua, ia e tomua ai foi le ta faafeiloaiga i lenei taeao. Fai mai upu o le perofeta o Sapakuka, E ui lava ina le fuga mai le mati, e leai foi ni fua i vine, e iu vale le fua o le olive, e le tupu mai foi ni mea e ai i le fanua, e faaumatia le lafu mamoe i le lotoa, e leai foi ni povi i le falepovi. Fai mai lea o le fuaiupu le 18, Ae peitai au, ou te olioli lava iā Ieova, ou te fiafia lava i le Atua o lou faaolataga. I se isi faamatalaga o le upu a le perofeta i le taeao lenei, pe na umati le fogaeleele ua leai ma se mea e toe ola ai, le toe fua mai ni vine, le toe i ai ni povi i le falepovi. Ae fai mai le faamatalaga a le perofeta, Peitai o au, ou te fiafia lava iā Ieova, ou te olioli i lana faaolataga. Ou te iloa e aumai foi lenei taeao i le tatou mafutaga. Po o a ni faafitauli, o a ni faalavelave, o a ni tiga e oo mai, tatou te fiafia lava tatou iā Ieova. Ua mafai foi ona tatou toe alafai mai i lenei taeao i Lona alofa ma Lona agalelei, Lana puipuiga le faatuaoia i lo outou soifua, ia ma si ou nei ola vaivai, lea ua tatou toe feiloai ai, o le viiga e foi i lo tatou Tama o i le lagi. Na ou fiafia lea i lenei itula taeao, ou te faafeiloaia le tatou mafutaga. Sua lau susuga i le Taitai Aoao ma le faletua, faapea le nofo a alo. Faamalo le tautua i le Atua ma Lona finagalo. O le tatalo lava i le Atua, ia faapena ona faafualoa pea lou soifua i le tino, ae le gata i lea le itu faaleagaga, ia aua le taitaiina foi po o le leoleoina o le lafu mamoe a le Atua. Tainane le susu le susuga i le Failautusi ma le faletua aemaise le nofo a alo, faapea foi le teuoloa ma le faletua, ia aemaise foi le nofo a alo i lenei taeao. Faafeiloaia foi lea, susu i susuga i Taitai Matagaluega e fia mo latou faletua, ae le gata foi i lea nofo a alo, susuga i faafeagaiga mo latou faletua i lenei taeao, ia i ai le alofa ma le agalelei o le Atua, aemaise le maave eseese o le tatou galuega, ia e mau tofi, le gata i lea le mamalu o le autalavou, faapea fanau iti i lenei taeao. Faatalofa atu ai i le Suafa manumalo Iesu Keriso, talofa, talofa lava. Taimi nei, o le a suia lau faafofoga, pese ua saunia e le aufaipese. Amen. o le a ou taitaiina i tatou se tatalo. Le Atua lo matou Tama, matou faafetaia lau afio i lou alofa ma lou agalelei, faapena ina malutia le soifua ma le ola o lou nuu a o matou momoe ma malolo i le po anapo. Lea ua matou toe alafai mai lenei taeao, o le viiga e foi ia te oe lo matou Tama e. Matou ole i lau afio, se upu foi o le a faapena ona tautalagia i lenei taeao e taitaiina ai le matou faigamalaga i lenei aso, ia i ai lou alofa ma lou agalelei faamalamalamaina ia te i matou, ina ia faapena ona matou mulimuli pea faia lou finagalo, a o matou maua le avanoa. Faamanuia i le faafofoga o lou aiga i lenei taeao, sili ona e faamanuia i lau upu, i lou lava suafa Iesu. Amene. O le tusi o lo o faapena ona maua ai le tatou leoleo taeao i lenei aso, o lo o maua mai lea i le tusi muamua a le Korinito, mataupu e 10, a o lona fuaiupu e 9 ma le 10. Fai mai le faamatalaga a le Aposetolo o Paulo, Aua foi tou te faaonoono ia Keriso, pei ona faaonoono o isi o i latou, ma fano ai i gata. Fai mai lea o le fuaiupu 10 o lo o faapena ona maua ai le manulauti o lenei taeao, Aua foi tou te muimui, pei ona muimui o isi o i latou, ma fano ai i le na te olo palaina. Na fai mai lea o le autu po o le manatu o lo o faaautuina ai le tala lauga i lenei taeao, Aua tou te muimui. Aisea? Ina ne i fano outou. I se isi faamatalaga, aua tatou te muimui, ina ne i fano i tatou. Fai mai le fuaiupu e 9 o le tusi lea na tatou faitauina, Aua foi tou te faaonoono ia Keriso, pei ona faaonoono o isi o i latou, ma fano ai i le gata. Fai mai lea o le fuaiupu e 10, lea e maua ai le tatou autu i le taeao lenei, Aua foi tou te muimui, pei ona muimui o isi o i latou, ma fano ai i le na te olo palaina. O upu nei o lea e quote mai e le Aposetolo o Paulo, mai le taimi na o ese mai ai le nuu o le Atua mai Aikupito, faaui e le Atua i le sami ulaula. Aisea? A e faitau le amataga o le tusi lea, fai mai na papatisoina ai i latou. O le finagalo o le Atua, ia faamamaina i latou, ae le i oo i le aai o le folafolaga, po o le promised land i Kanana. E faapena foi mo oe ma au i le taeao lenei. Na tatou uia auala i le vai o le papatisoga. Aisea? E faamamaina i tatou, ae tatou te le i oo i le lagi ma le ola e faavavau. Aisea? Leaga o le lagi, e le alu i ai se tagata e palapala. Na o le tagata ua uma ona faamamaina, o le tagata e usitai e tausia poloaiga a le Atua, o le tagata e usitai e faia le finagalo o le Atua, e oo i ai le promised land, ua uma ona folafola e le Atua mo i tatou. Lea la e aumai e le Aposetolo o Paulo ia Korinito i le taeao lenei, e toe faamanatu mai ai ia te i latou, faapei ona oo ia Isaraelu i le tino, e faapena foi ona oo ia te i tatou o Isaraelu faaleagaga. Na fai mai lea o le faamatalaga a le Aposetolo o Paulo, aua tatou te muimui, aisea? Ne i fano ai tatou i le na te olo palaina. O le mafuaaga lena, o le toatele o tagata Isaraelu na o ese mai Aikupito, tiga lava na vaai i vavega, vaai i faailoga e faia e le Atua, ae muimui lava. E muimui lava i meaai, muimui i le leaga o le auala. E faapena foi le tatou faigamalaga. E ui lava ina tatou o i le vai o le papatisoga e faamamaina i tatou, a o sina tamai mea e tupu mai, tatou muimui. Se tamai faalavelave po o a ni mea e tulai mai totonu o le galuega a le Atua, tatou te muimui. A o le fai mai le autu o le taeao lenei, aua ne i o tatou muimui. Aisea? E fano ai tatou. Tatou omai i le fuaiupu lea 11. Fai mai le faamatalaga a le Aposetolo o Paulo, na oo nā mea uma ia te i latou, le taimi o Isaraelu i le tino, e a? E fai ma faailoga. Ua tusia foi e fai ma apoapoaiga Ia te oe ma au le taeao lenei. Ia te ai? Ia te i tatou o e ua aulia mai tausaga e gata ai. O lea ua tatou i ai i tausaga e gata ai. O lea ua toe faamanatu mai e Paulo iā Korinito, tuaia ia la Korinito le tino ua mavae ae aumai ia te oe ma au i le taeao lenei, ua tusia e fai ma apoapoaiga, e apoapoai mai ai ia te oe, e apoapoai mai ai ia te au. Aisea? A faapea na tupu iā Isaraelu le tino, e faapena foi ona tupu ia te i tatou o Isaraelu faaleagaga. Fai mai lea o le autu o lenei taeao, aua tatou te muimui ina ne i fano ai i tatou. O le manaoga o le aposetolo i le taeao lenei, po o le manaoga o le feau mo i taua i le taeao lenei, o a feau ma tiute o le a faapena ona feagai ai ma i tatou i lenei aso, aua tatou te muimui, ae fai ma le fiafia. Pei ona fai mai le mau na amataina ai le ta faamalosi i lenei taeao, upu o le perofeta o Sapakuka, pe le fuga mai le mati, pe leai ni povi i le falepovi, pe naumati le fogaeleele, tatou te fiafia lava tatou iā Ieova. Faamanuia le Atua i lau faafofoga i lenei taeao, ona o Iesu. Amene. O le a puno mai lou ao, o le a faaiuina i taua se tatalo. Le Atua lo matou Tama, matou te viia, viia pea lau afio. Upu sa faapena foi ona tautalagia i lenei taeao, ia matou maua ai pea le malosi le Atua, maua ai pea le fiafia, auauna ma tautua lau afio, matou ola ia te oe, o a foi ni tiute ma ni feau o le a faapena ona feagai ma lou nuu i lenei taeao, ia taitonuaina mai i matou lo matou Tama e, e alofa ia faamanuia si o matou Taitai, faamanuia i le aufaigaluega, faamanuia i lau galuega aoao, i lou lava Suafa Iesu. Amene.